حملت بي أزكى الأنبياء حملت بي أزكى الأنبياء
Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Niyatul qabul wa tamikul sul wa ma'mul ila hadratis syafi'ina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Yang keenam daripada taat batin, ibadah yang dilakukan oleh hati, yaitu ikhlas dan siddiq. Setelah kita diberikan ilmu, keterangan, penjelasan oleh Imam Ghazali. Yang pertama, semalam kita disuruh untuk mengisi batin kita ini agar batin kita ini melakukan ketaatan, melakukan ibadah, yaitu kita disuruh untuk taubat kepada Allah, senantiasa merasakan bahwa diri ini, hati kita, pikiran kita, batang tubuh kita ini penuh dengan dosa, penuh dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sehingga banyaknya dosa-dosa yang kita lakukan dengan hati kita itu, karena itulah kita disuruh untuk taubat kepada Allah. Setelah kita bertaubat kepada Allah, kita disuruh ada rasa takut kepada Allah. Kemudian setelah kita dilajari rasa takut kepada Allah, lalu kita ini disuruh hati kita ini untuk
memadahkan bahwa segala apapun di alam semesta ini adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Yaitu kita disuruh memiliki satu perasaan, memiliki sesuatu tapi kita tidak merasa memiliki, atau disebut dengan zuhud di dalam hati. Kemudian setelah kita diberi ilmu pelajaran oleh Imam Ghazali tentang hati kita mesti jangan merasa memiliki sesuatu apapun di dunia ini. Kemudian kita dilatih, disuruh sidin untuk belajar sabar dalam menghadapi berbagai masalah, berbagai macam masalah kehidupan. Baik yang kita laksanakan itu adalah perintah Allah, perlu dengan kesabaran. Kemudian di dalam kita meninggalkan yang dilarang oleh Allah atau melakukan maksiat kepada Allah, itu juga diperlukan kesabaran. Artinya kita disuruh untuk menahan diri kita, nafsu kita, untuk melakukan segala macam yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah itu kita disuruh untuk bersabar ketika mendapatkan yang namanya bala, musibah dan ujian dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan mengerti bahwa semua apa yang datang kepada kita itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala, dan pasti ada kebaikan dan hikmah dari setiap kejadian yang ada di alam semesta ini. Kemudian tidak habis sampai di situ, kita disuruh untuk belajar sabar. Kemudian kita disuruh oleh Imam Ghazali hidup ini belajar senantiasa bersyukur kepada nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Dengan jalan yang pertama semalam, kita mesti yakin hati kita ini menyatakan bahwa nikmat yang datang di wadah kita itu adalah berian Tuhan, nikmat julungan Tuhan lawan kita, dan Allah yang memberi lawan kita, yang walaupun sebabnya itu melalui usaha kita ataupun sebabnya nikmat rezeki itu diberi oleh orang lain. Kemudian yang kedua, setelah kenikmatan rezeki itu datang kepada kita, mesti hati kita ini menerimanya dengan suka, dengan gembira hati kita. Kenapa disuruh menerima dengan suka dan gembira hati kita dari nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala? Karena kita yakin bahwa kita memandang kepada yang memberi nikmat, kita tidak menjadi hamba nikmat. Kita mesti memandang senantiasa kepada yang memberi, kadang memandang kepada beriannya. Nah, kemudian supaya kesempurnaan syukur itu kita gunakan apa yang diberi oleh Allah, kita gunakan kepada jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian malam hari ini kita kembali dilajari oleh Imam Ghazali, yaitu agar hati kita ini bersih di dalam niat dan benar di dalam niat kita. Betapa banyak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini nantinya di hari kiamat mereka itu dalam keadaan merugi mereka. Tidak ada guna penyesalan ketika di akhirat, bahwa mereka melakukan suatu amal ibadah dan kebaikan ketika di dunia, mereka tidak baik dan tidak bersih niat mereka di dalam apa? Di dalam beramal dan berbuat kebaikan. Nah, mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajelis ilmu semacam ini,
Mudah-mudahan hati kita, pikiran kita dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menerima ilmu pengetahuan, yaitu ilmu akhlak, agar kita ini berakhlak, berbudi pekerti kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah kita berusaha semaksimal mungkin, bujur-bujur kita mengusahakan bahwa agar kita ini memiliki hati yang senantiasa apabila di dalam beramal, di dalam melakukan kebaikan, hendaklah hati kita itu diisi dengan niat nang ikhlas, niat nang baik, niat nang benar. Ikhlas dan siddiq yaitu bersih niat. Nah, bahasa kata Imam Ghazali ini di dalam bab ikhlas, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, yaitu disebut dengan murni. Nah, jadi ikhlas itu artinya murni. Arti murni itu kada bercampur, kada dilatar belakangi apapun maksud dan tujuan yang lain. Oleh karena itu Imam Ghazali memberikan definisi ikhlas itu adalah yaitu ifradul qasdi ilallah, yaitu niatnya itu cuma satu tujuan, tidak ada campuran yang lain, tidak ada tujuan yang lain di dalam dia beramal ataupun beribadah ataupun melakukan kebaikan. Murni. Jika ibarat umpama banyu itu mutlak, kada bercampur nang macam-macam. Jika ibarat banyu itu murni, banyu putih, banyu tawar, kada bercampur-campur nang lain. Nah, itu disebut dengan murni. Nah, kalau banyu nang putih itu dicampuri gula, dicampuri kopi, nah itu kada banyu tawar lagi ngarannya, itu kopi. Nah, atau banyu putih tadi, banyu panas tuh, nah banyu putih, lalu kita buati teh, habang jadinya kan, itu kada murni lagi. Nah, seumpama kita mandi banyu tuh kita buati kambang, maka banyu kambang ngaranna, kada banyu murni lagi, kada banyu mutlak lagi. Nah, maka banyu nang bercampur kambang tadi di dalam hukum fikih kada boleh kita pakai gasan berwudu. Kenapa? Karena banyu itu kada mutlak lagi, kada murni. Nah, dan banyu itu berubah, berbau banyu kambang. Nah, itu banyu tawar nang asalnya bersih nang putih boleh kita pakai untuk berwudu, boleh kita pakai untuk mandi wajib nih. Kalau kita buati kopi itu kada boleh lagi. Kenapa? Karena ini banyu kopi. Nah, sama kayak amal, kayak ibadat, kayak amal. Kalau niatnya itu bercabang, bercampur nang lain pada Allah, niatnya itu bercampur. Nah, maka niat nang bercampur itu kada kawa dipadahkan murni, dan ngalih kada kawa dipadahkan ikhlas. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan kita ini yakah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hati kita ini duduk belajaran ini yakah hendak belajar. Hendak belajar apa? Ikhlas. Nah,
Jadi kita dilajari Imam Ghazali lurungnya, jalannya. Nah, untuk menuju ikhlas itu. Nah, apakah orang-orang soleh, orang-orang wali, orang-orang nang alim tuh nah? Apakah mereka nang mengarang kitab ini mereka itu ikhlas? Kada ikhlas juga asalnya. Nah, karena mereka itu ada geretek-geretekan khotor hati nang mengarah kepada kadada keikhlasan, karena niat itu bercampur, bercabang dan lain sebagainya, itu nang diolah mereka itu menjadi suatu ilmu pemahaman, lalu dibuat mereka di dalam kitab, dikarang mereka. Nah, sama orang-orang nang tawadu, orang-orang nang rendah hati, mereka itu asalnya sombong, mereka itu asalnya takabur. Nah, kalau mereka itu merasai menjalani, tahu nangaran sombong, nangaran kada ikhlas, nangaran ria, nangaran ujub, sum'ah, itu tahu. Nah, itu. Nah, bisa sampai. Nah, berniat pian. Insyaallah kita mengerjai Isya tepat pada waktunya. Ajan ke dulu? Nah, kalau enak ajan. Banyak aja langgar masjid sini ya kalau. Anak bisa, lain bisa. Kalau di sini belum lagi. Nah, dan insya Allah kita bermajelis taklim, bermajelis ilmu ini adalah ibadah. Nah, dan dihukumakan kadang menunda ibadah. Nah, itu. Nah, jadi niat ini penting lawan kita. Niat dalam beramal yang maksudnya semata-mata karena Allah, bukan karena yang lainnya. Nah, ini ikhlas adalah lawanan riya. Kalau ikhlas ini semata-mata ingin dipandang, ingin dilihat, ingin dinilai oleh Allah, itu ikhlas toh. Nah, itu murni. Kalau ria ini ada efek sampingnya, ada latar belakangnya. Kenapa jadinya hakun? Nah, kenapa jadinya hakun menggawi ini? Nah, ada niat, ada cabang di dalam inya menggawi suatu amal ibadah itu. Nah, jadi ria ini ada di dalam hatinya itu hendak minta penilaian nang selain daripada Allah. Nah, itu ria ngaranna. Hendak minta puji, ya kah? Nah, hendak minta supaya dipadahkan baik, supaya dipadahkan pa ibadat. Nah, belenya menggawi suatu ibadah, dan ini di hadapan orang. Nah, oleh karena itu, di antara jalan untuk melatih ikhlas ini, ya kah, Al-Imam Ali, yaitu Sayyidina Ali karramallahu wajhah, melajari lawan kita bahwa di antara jalan supaya kita beribadah ini ikhlas, yaitu menggawi waktu sarongan. Nah, itu waktu sarongan tuh, nah kita kawa menggawi waktu sarongan,
kita kawa menggawi. Nah kalau sudah solongan kau menggawi, nah insya Allah di tengah orang tuh kayak biasa, karena kayak itu juga gawian kita kan. Nah jadi lawanan ikhlasnya apa? Riya. Dan sidik itu benar niat nih, itu lawanan ujub. Nah ini, maka kedua sifat kepujian ini, ya kah? Yaitu apa tadi? Ikhlas lawan sidik. Ikhlas tu murni, ya kada? Sidik tu benar, kada berubah niatnya. Nah keduanya ini adalah sifat kepujian. Ini adalah syarat diterimanya amal seseorang. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Surah Al-Bayyinah. Artinya apa? Dan tidak mereka disuruh. Nah ini ini ayat Quran dan tidak mereka disuruh melainkan supaya menyembah Allah serta mengikhlaskan agamanya kepadanya. Maka sebelum beramal hendaklah terlebih dahulu supaya menghilangkan sifat riya dan ujub. Nah jadi ikhlas ini kada kawa timbulnya. Ikhlas itu kada kawa kita dapat, baik waktu beramal, waktu beribadat, waktu kita berbuat kebaikan lawan manusia, itu kada kawa dapat ikhlas amon kada dua sifat nang tercela ini dihilangkan. Napa tadi? Riya lawan ujub. Riya itu apa? Riya itu waktu beribadat, waktu menggawi amal kebaikan, di dalam hatinya itu bercabang dua, bahkan lebih banyak di dalam hatinya itu hendak minta lihat, minta penilaian manusia, mengharap pujian sanjungan manusia. Lawan Allah nya kadingat. Inya asik waktunya beramal itu supaya manusia ini nang kayak apa cara supaya memuji lawannya. Itu di dalam hatinya begeretek itu, supaya dipadahkan orang rajin lah, supaya dipadahkan orang rajin ibadah lah, supaya dipadahi orang pemurah lah, pokoknya macam-macam lah pangkat-pangkat keduniaan itu di dalam hatinya. Itu orang riya. Bilanya selama itu masih ada lagi di dalam hatinya, orang tuh kada kawa ikhlas. Nang kedua ujub. Ujub itu apa? Waktu beribadat, waktu menggawi kebaikan, hatinya bangga kepada dirinya. Nang sudah kawa menggawi amal ibadah, nang sudah kawa menggawi kebaikan kepada manusia. Sedangkan waktu inya menggawi ibadah dan kebaikan itu, di hatinya kadada ingat lawan Tuhan. Apa maksudnya lawan Tuhan? Inya kada ingat ibadah nang digawinya itu semata-mata adalah pertolongan Tuhan. Jadi kesimpulannya orang ujub ini beribadat, berbuat kebaikan, lupa lawan Tuhan. Nah jadi mudah-mudahan kita Pak Ibu waktu beribadat, waktu berbuat kebaikan ini diingat-ingatakan Tuhan. Nang ditimbulakan apa? Tuhan. Nah jangan kita makanya kita sebelum sembahyang tuh apa? Istighfar.
Istighfar itu apa garang? Maakui kita ini kada kawa, maakui kita ini apa? Kada beisi daya, kada bisi kekuatan. Imbah tuntung bang, istighfar pulang. Nah jadi dua macam ini nih yang penting benar lawan kita. Nah oleh karena itu penting benar kita bagamatan, mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah. Manakib Syekh Saman setiap tahun kita baca haulnya, bahkan kada tiap tahun, ada nang sekali seminggu, ada nang hari-hari dibacakan. Nah, banyak apa ngarannya hal ehwal sidin, gawian sidin. Jadi Syekh Saman itu amalan sidin nang sidin paling rancaki, nah sidin katujui hari-hari itu nah. Nang sidin gawi, nang sidin amalakan hari-hari. Nang kada pernah sidin tinggalkan. Napa yo? Musyahadah, muraqabah. Ini penting lawan kita. Musyahadah itu penting. Waktu beribadat perlu musyahadah kepada Allah. Jangan musyahadah ke lain. Musyahadah kepada Allah, memandang rahmat Allah, kebaikan Allah, pertolongan Allah. Ini jaka kada ditolong Allah, kada kawa kita. Nah itu pandangannya. Itu masih di bawah lagi tuh lah, masih di bawah lagi. Masih memandang ditolong oleh Allah. Tapi itu lumayan sudah. Itu menghilangkan sifat-sifat yang kada baik. Sombong insya Allah malacongnya hilang kadada. Ria kadada, sum'ah kadada, ujub kadada, ria kadada. Itu sekadar merasa dibantu, ditolong oleh Allah. Dan dalam perasaannya inya itu apa? La haula wala quwata. Nah jadi orang-orang nang ingin sifat-sifat nang kada bagus itu hilang, timbul keikhlasan at-tabarri anil hauli wal quwwah, yaitu di dalam hati ini melepas merasa punya daya dan kekuatan. Insya Allah kalaunya di dalam hati seseorang melatih hatinya ini bagamatan, dibuangi, dilapas di dalam hati kita ini merasa berisi daya dan kekuatan. Insya Allah itu hilangannya sifat-sifat yang kada baik itu. Nah, karena kalau inya merasa kada berisi daya dan kekuatan, apa nang perlu ditampaikan? Nah, ya kalau apa nang perlu dilihatakan lawan orang? Kada ada. Berarti nang ditampayakan nang dilihatakan berarti apa? Af'alullah, kebaikan Allah, perbuatan Allah nang ditampayakannya. Nah jadi mudah-mudahan kita bagamatan. Nah musyahadah itu penting lawan kita waktu beribadah. Nah caranya banyak sudah. Nah kita sampaikan semalam. Bisa memandang pertolongan Allah, bisa memandang napa ngarannya ini perbuatan Allah. Itu penting musyahadah itu. Musyahadah itu mengatakan, melihat, merasakan ini adalah kebaikan Tuhan, rahmat Tuhan, bukan kawannya kita, kekuatan kita lain. Nah jadi kita ini jangan tertipu, jangan tahijab lawan diri kita. Nah ini karena diri kita ini ya kah munnya kita kadada musyahadahnya itu jadi hijab lawan kita. Nah, ini hijab diri kita ini, hati-hati benar. Padahal Ibnu Athaillah, diri kita ini bukan hijab sebenarnya.
Tapi bagi orang-orang yang kadang mengetahui, kadang mempelajari, itu hijab bagi mereka. Hijabnya di mana? Nah, meranggap mereka diri mereka nang kawa, menganggap diri mereka nang bisa, menganggap diri mereka nang mampu untuk menggawi ibadah dan kebaikan. Itu hijab karena hijab lawan Tuhan. Karena biar hijab. Nah, sebenarnya di dalam tauhid itu dilajari sudah bahwa diri kita ini seikungan adalah majharullah, kenyataan Tuhan, tapi lain Tuhan. Kenyataan Tuhan. Di dalam majelis guru sekumpul, Sidin melajari bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bersifat hayat, hidup artinya. Nah, kenyataan Allah Ta'ala itu hidup, itu nampak di diri kita. Nah, oleh karena itu, ujar Sidin, guru sekumpul mengesahkan Sayyid Amin Qutbi itu Mekah. Sayyid Amin Qutbi Mekah. Peguruan kan oleh guru sekumpul. Sayyid Amin Qutbi itu jadi awak sini tuh kada bisa berenai. Banyak begoyangnya, Beb. Nah, begoyang ini. Nah, kenapa jadi begoyang? Karena melihati awak begoyang ini, ya kan, melihati ini bukti Allah Ta'ala itu hidup. Nah, ini pandangan orang-orang wali, orang-orang makrifat. Nah, begarak awak. Tapi jangan dalam sembahyang. Begaya garak mana? Batal kena. Nah, makanya orang-orang tauhid, orang-orang makrifat, bilanya melihat orang mati, ya kada? Melihat orang mati itu nah. Melihat orang mati tuh, waktu dimandi kah? Waktu ditutupi kah? Orang mati. Kawal apa-apa lagi? Ada kawal lagi. Nak ke majelis ya, nak kawal lagi mati tuh. Biar parak masjid. Nah, nak ke majelis tak kawal lagi nya. Diangkat gin gak ada guna juga. Umpama hendak ada kawal lagi. Kenapa? Mati. Jadi ke majelis, ke masjid, ke langgar, ke majelis-majelis ini tampulu hidup. Nah, rancak kalau nyuarakan sudah itu tampulu hidup. Amun sudah mati kada kawal lagi mal dia. Jadi tampulu hidup. Jadi kita berkumpul nang kain ini menyukurin nikmat Tuhan diberi hidup, ya kada? Ya jar arwah Abah Guru Bakri. Tempat disiapkan majelis nih di rumah Sidin toh kan bahari itu ambal kami amparakan. Ayo banyu disiapkan kesan bodo nak mandi ke situ. Ayo kitab ditukarakan dibariakan pulang. Imbah itu dibacakan pulang kitabnya tadi, dijelaskan pulang. Babayar kada tahu lagi aku aja sedin tuh. Ada tahu lagi tuh. Nyamannya pian di masjidnya ya kalau babayar kada. Ba AC pulang. Baki pas angin pulang, kan lengkapnya di masjid nih. Duduk nyaman, banyu di hadapan, kopi pulang. La ilaha illallah. Minum lebih. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. Jara Abah Guru Bakri bilanya minum nih nah nyaman kalau lah. Alhamdulillah ya Allah. Kenapa disyukuri? Syukur nah masih berasa manis. Nah, itu gawian orang-orang makrifat, gawian orang-orang bertauhid, gawian orang-orang beriman itu sebenarnya kayak itu. Nah, gawian orang-orang nang makrifat lawan Tuhan. Ayo, apa lagi? Nyamannya. Ada lagi yang pada ini. Wah, ada kisah lagi. Pian beli warung bayar nih. Ya kada bayar. Rote baru syuting rote 2000 anggap lah. Nah. La ilaha illallah. Ini apa lagi? Nah, oleh karena itu ujar Nabi nih, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Apabila kamu itu melalui kebun-kebun surga, farta'u, hendaklah kalian mampir, berdiam, nikmati di situ. Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, apa kebun-kebun surga itu ya Rasulullah? Majalisul ilmi, majalisul zikri. Kebun-kebun surga itu adalah yaitu majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir. Itu. Jadi kesimpulannya hadis Nabi itu apa gerang? Kita disuruh di dunia ini mesti merasakan mendapatkan surga di dunia dulu. Jangan mahayal surga nang di akhirat. Ada bakalan masuk surga di akhirat kalau kita surga di dunia ini kada rajin masuk. Nah itu. Ada rajin. Nah mudah-mudahan kita ini dibukakan hati, diberi hidayah oleh Allah keistiqomahan. Nah, oleh karena itu jadi Syekh Seman apa? Barang siapa masuk ke rumah kami, maksudnya apa? Majelis-majelis kami, niscaya diampuni oleh Allah dosa-dosanya. Mana majelis Syekh Seman? Iya kayak ini. Nah. Majelis-majelis Syekh Saman ya kayak ini. Apabila makan makanan kami, barang siapa makan makanan kami, maka masuklah ia ke dalam surga. Kenapa? Makanan Syekh Saman, ilmu, ibadah, sholawat, zikir. Ada yang nang tapai dengan rote itu bang. Bahkan apabila nyoba nakit tuh guru ya banyak panarnya makanannya roti apa macam itu supaya minta keberkahan. Nah, supaya berkah. Itu. Makanya majelis-majelis ilmu nah semacam-macam ini nah di masjid sini kah di mana kah? Ada majelis itu ada waktu kesempatan kita hadir, kita tulak, kita gunakan awak ini, kita syukuri, belajar aja kita sudah. Ya Allah. Nang orang bersyukur itu apa kenang? Nah terakhir apa? Menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah. Itu sempurna syukurnya. Mbak diberi sehat, diberi lapang, diberi umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Bilanya sudah garing, awak sudah bertutup kain kapan, nah kada kawa lagi itu. Nah, guru-guru kita ya kah kita doakan mudah panjang umur, sehat badan. Majelis guru bahit kan libur nih. Dan sehat sidin ya Allah lah. Nah, Allah angkat sakitnya, penyakitnya.
Laulal ulama lasaran nasu kal bahaim. Jikalau tidak ada ulama di muka bumi ini, niscaya manusia itu akan jadi binatang berataan. Nah, itu. Mun kadada ulama-ulama para habaib namanya menyampaikan ilmu-ilmu risalah Rasulullah, niscaya manusia ini satatayuhnya aja ya kalau sekahendaknya. Lasaran nasukal bahaim, niscaya manusia itu akan jadi binatang. Nah, kada gampangan. Makanya Allah Subhanahu wa taala itu ada mencabut ilmu seseorang. Tapi nang diambilinya apa? Ulama-ulama nang diambilinya. Ulama-ulama nang ikhlas, ulama-ulama nang mereka itu sukarela hati ya kalau menyampaikan ilmu agama, malajari ya kalau lawan kita. Nah jadi ria ya kah ujub, nah ini dihilangkan. Nah sudah juga kita baca ya kalau lah. Nah mudahan bagamatan kita ini wajib kita nih membuangi ini nah. Ujub itu wajib kita membuangi. Haram hukumnya kita mandak di hati itu. Jadi hati ini jangan dibiasakan lupa lawan Tuhan. Haram hukumnya. Nah, kenapa jadi haram? Belajar masalah ujub ya kah itu wajib hukumnya. Membuangi ujub di dalam hati wajib hukumnya. Nah menggaduhnya itu haram. Nah jadi kesimpulannya apa? Orang nang lupa lawan Allah waktu beribadah, waktu beramal itu hukumnya maksiat, dosa ngaranna. Nah lalu cara baguru sakumpul apa? Orang-orang nang beramal ria, ujub dan lain-lain sebagainya sifat nang lain-lainnya itu, maka orang itu zahirnya beribadat tapi hakikatnya maksiat lawan Tuhan. Jadi zahirnya beribadat ya, jungkang ngeruat aja beribadah lain sebagainya ya kada, tapi hakikatnya maksiat. Nah pangarannya iya kadada hasil, kadada nilai. Nah oleh karena itu ketika Rasulullah menyampaikan cerita-cerita nang amal-amal hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ini nang baik bercahaya gemerlapan ketika di langit bumi dunia ini naik ke langit sampai naik ke tingkatan langit nang pertama, kedua, ketiga, keempat sampai nang ketujuh. Banyak nang kada selamat amal ibadah ini. Menangis ketika itu Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal menangis bukaan syadidan. Menangis nang bersengatan. Menangis Tuhan ini. Kenapa? Karena melihat, mendengarkan kisah Nabi itu kayak itu. Jadi jadi Mu'az bin Jabal ya Rasulullah pian nyaman ya Rasul, pian Nabi nang dijamin oleh Allah surga, amal ibadah pian bersih. Tolong aja nang kayak apa ulun ni nah. Nah. Itu dipadahi oleh Nabi. Nah, jadi penting lawan kita, ya kah, belajar ini. Jadi jangan bila nyaba amal beribadah ini jangan dibiasakan hendak minta nilai-nilai lawan manusia itu jangan boy. Hendak minta padahakan baik kita nih, jangan. Nah. Dan hendaklah kita ini selalu di dalam hati itu bersangka jahat lawan diri kita, bahwa kita ini orang yang banyak salah. Nah, dalam menggawe ibadah dan kebaikan. Seperti telah kita ketahui tentang sifat kerusakan pada pelajaran yang lalu. Kerusakan amal nih. Sabda Nabi kita, Innallaha azza wa jalla la yaqbalu minal a'mali illa ma kana lahu khalisan wa ibtigha'a wajhi.
Ya Rasulullah, sesungguhnya Allah tidak menerima. Nah ini segala amal hambanya, melainkan barang yang diikhlaskan karenanya. Nah ini, nah di sini kata-katanya apa? Barang yang diikhlaskan karenanya. Karena siapa? Karena Allah. Nah artinya di sini kita memahami setelah kita itu beramal beribadat, berbuat kebaikan, kawa ikhlas tadi, menggawi ini tadi niat kita. Nah apalagi nang ditambahi, jangan sampai di situ aja, yaitu kita merasakan aku nih kada kawa ikhlas. Nah itu nang jadi kawa ikhlas ini apa? Diikhlaskan oleh Allah. Nah jadi waktu orang itu ikhlas, nah jangan merasa ikhlas, jangan merasa kawa ikhlas. Bilanya orang merasa ikhlas, kawa ikhlas, orang tuh kada ikhlas ngarannya. Kenapa? Masih ada kisahnya. Jadi bilanya kita beribadat, berbuat kebaikan, bilanya masih ada kisah kita tuh nah, itu kada ikhlas tuh ngarannya. Ada ikhlas ngarannya. Nah oleh karena itu di dalam tauhid dilajari kita, yaitu apa? Mengharap karidoannya. Mengharap karidoannya. Imbah jungkang ruat menggawi ibadah tuh bang napa? Nah lihat ya, pandang di situ sudah. Napa tadi? Allah tuh wahdaniyat. Ya kada? Allah tuh wahdaniyat. Allah tuh asa. Asa napa? Pertama asa zatnya. Allah tuh ada dua, kada tiga. Nang kedua asa af'alnya, perbuatannya. Perbuatan Allah kada satu, kada dua, kada tiga. Berarti segala af'al perbuatan alam semesta dan af'al perbuatan makhluk, di situ nampak gawian perbuatan Tuhan. Jadi nang dilihati waktu beramal, yaitu af'al Tuhan, nang disebut dengan tauhidul af'al, maasakan perbuatan Tuhan. Jangan maitihi gawian kita. Bilanya maitihi gawian kita, berarti kada memakai tauhidul af'al dalam ibadah beramal. Jadi nang diitihin apa? Af'al Tuhan. Atau nang kedua apa tadi? Bilanya kita beramal, berbuat ibadahnya apa? Ridho Allah Subhanahu wa taala. Nang kayak apa tadi? Mudahan Allah ridho. Nah, kadada nang tujuan ke diri itu kadada supaya ini, supaya itu kadada. Nah, oleh karena itu ikhlas itu bermacam-macam terbagi. Pertama ada ngarannya ikhlasul abidin. Orang ikhlas beramal karena Allah, tapi efek sampingnya ada. Ini hati orang itu masih nakal lagi beribadah lawan Tuhan. Kenapa? Beramal beribadah hendak minta upah. Nah inilah orang-orang yang beramal beribadat karena fadilah, karena keutamaan. Pahalanya ini, pahalanya itu. Itu sekedar kita ketahui aja. Sembahyang berjamaah 27 derajat. Itu sekedar kita ketahui aja. Jangan kayak itu aja dari awal sampai akhir, jangan. Nang perlu dipandang, nang dilihat itu adalah yaitu kawannya kita ke masjid, kawannya kita sembahyang ke masjid, di situ kita memandang kita ini dijalankan Tuhan, kita ini dibantu Tuhan, ditolong oleh Allah, dibukakan hati oleh Allah. Itu nang dipandang. Kadang memandang 27 derajat, 27 derajat terus. Bilanya berpegang di situ terus, karena bahaya. Melihat orang kada ke masjid, karena hatinya bisa rusak. Jadi hati-hati kita ini. Melihat orang pindah kada ke masjid, sanja pindah bisa salawar handap kada berbaju masih belajar.
kada tahu dikadep. Nah, ya kalau hendak ke masjid sawat aja menilai orang lo absen. Nah, ini mohon badan nih, mohon kawan ini jangan nih. Biar aja orang bersalawar gak kada kah? Biar aja, ya inya juga. Ini ketujuh benar hati ini nah. Jadi bilanya sudah kita niat hendak ke masjid, nang diitih itu apa? Nang diitih itu Allah Ta'ala aja. Bersyukur dalam hati, kawa berjalan ditolongi Tuhan, sudah fokus gitu aja lagi nah. Ihdinas siratal mustaqim. Nah. Meminta kalau ihdinas siratal mustaqim, jalan nang lurus. Nah, jangan belok-belok. Ini belok ini mitih ini, si A ini, si B ini, nah macam-macam. Nah, itu nang merusak di perjalanan kita. Rasulullah itu Isra Mi'raj, ya kalau macam-macam rintangannya kan. Nah, kayak itu juga kita macam-macam. Nah, yang kedua ada ikhlas muhibbin. Ikhlas muhibbin ini orang nang beramal karena Allah juga. Buktinya apa? Ini hakun menggawi. Cuman di dalam hatinya ini masih lagi apa gerang? Menggawi itu apa gerang? Supaya masuk surga. Nah, bilanya menggawi itu apa? Nyaman, kada masuk neraka. Nah, itu. Amun surga nerakanya kada ada bang. Ano wayah pena anu wayah ku gawi aja. Nah, jadi nang dua ini ikhlas juga, cuma ikhlasnya rendah. Ada ikhlas abidin, ada muhibbin. Ini masih tercela lagi di sisi ulama tauhid, ulama tasawuf. Masih tercela lagi hatinya. Karena ada efek sampingnya. Hendak pahala, ya kan? Hendak masuk surga. Padahal mau dianuakan lawan amalnya itu nah. Lawan upahan Tuhan surga tadi. Makanya orang-orang ikhlas, orang-orang soleh itu, ini waktu beramal itu kada terpikir lagi pahala, itu kada terpikir, surga kada terpikir. Kenapa? Kada sebanding. Mak kita ya sembahyang maghrib Allahu Akbar. Nah, hendak surga lah. La ilaha illallah. Waktu sembahyangnya aja ada nang kesana, ada ke situ. Hati ini macam-macam kan. Ini ulun nih. Mun pian nih kira-kira kan orang makrifat beratannya kalau pian nih. Macam-macam ya kalau. Rumah lah kadingat mengunci. Kendaraan lah kuncinya di kendaraan. Macam-macam. Ingat inilah, ingat itulah. Ya kalau aku aja imbah ini kena ini aja. Macam-macam. Belum tuntong sembahyang lagi. Nah, coba kita pikirkan hendak pahala lah. Hendak surga. Oh, ngalih benar pian. Nah, oleh karena itu bagi kita orang-orang nang awam ini itu sekadar diketahui aja. Belinya sudah beramal kita di masjid nih umpama lah nang dipandang tuh Allah aja lagi. Bersyukur lawan Tuhan, terima kasih ya Allah pen menolong ulun kawa berjalan mulai rumah kawa ke masjid. Nah, itu zikir ngaranna ibadah loh. Alhamdulillah ya Allah pian membukakan hati ya Allah, terima kasih terbuka hati hendak ke masjid. Nah, zikir pulang ke masjid, pulang memandang dalam sembahyang nih, tolong Tuhan, bantuan Tuhan. Nah, itu. Nah, yang terakhir ikhlasul arifin. Ikhlasnya orang-orang nang arif billah. Orang nang ingat lawan Tuhan. Kenapa? Orang ikhlas arifin ini waktunya beribadat, beramal kebaikan cuma satu nang dipandang. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala. Ya nang bersyukur dari Tuhan. Bersyukur kawa ruku, bersyukur kawa sujud, bersyukur kawa salam, bersyukur kawa berdiri, syukur kawa bacaan, ya kada? Nah, bilanya sudah ikhlasnya nang kaya itu, maka sifat-sifat nang lain tuh kada ada. Nang kada baik tadi di dalam hati kita. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini nang bisa kita baca habis masalah bab ikhlas. Ringkas saja dalam kitab ini.
Nah, kemudian nang ketujuh taat batin, ibadah nang gawil batin adalah yaitu tawakal. Nah, lawan kita. Nah, minta halal, minta ridho dunia akhirat, lampian berataan, mudahan berkah kita bermajelis, yakah kita berataan dicintai oleh Rasulullah, dosa-dosa diampuni oleh Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan, mudahan kita selamat dunia akhirat, berberkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat, mudahan kita hidup beriman, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dan mudah-mudahan hati-hati kita senantiasa diikhlaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likul niyatin shalihah. Wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-Fatihah. Amin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in. Allahumma anqulna wal muslimina min as-saqawati ila as-sa'adah wa minan nari ila al-jannah wa minal 'adzabi ila ar-rahmah wa minadh dhunubi ila al-maghfirah wa minal isaa'ati ila al-ihsan wa minal khawfi ila al-aman wa minal faqri ila al-ghina wa minadh dhulli ila al-'izzi wa minal ihanati ila al-karamah wa minadh dhiqi ila as-sa'ah ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعات إلى السنة ومن الجوار إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعدل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطف المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المسحوب بذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.